Усяго ў маскоўскім раёне Брэста пражывае каля 1000 дзяцей з рознай ступенню страты здароўя. Ёсць сем'і, дзе выхоўваюць двух і болей дзяцей-інвалідаў. Менавіта да іх едуць у першую чаргу валанцёры з падарункамі. В предновогодние дни обязательно нужно поздравить эти семьи. Мы эту акцию проводим, ну, уже, наверное, пятый раз. В этом году мы выбрали самых такую категорию, которую мы обязаны поздравить. Это всего лишь пять семей, но тем не менее в этих семьях воспитываются двое и более детей инвалидов. Валанцёры БРСМ працуюць з дзецьмі-інвалідамі і ў сацыяльных прытулках на працягу ўсяго года. Але на Новы год гэта асаблівая місія. Самые маленькие дети, конечно, немножко боятся, а вот ребята постарше, они, конечно, рады, счастливы, у них сразу столько много желаний, они вспоминают все стихи за весь год, что они учили, все песни вспоминают, ну и очень любят хороводы какие-то даже маленькие с нами водить. Сегодня мы едем к детям с особенностями развития. Я считаю, что нам надо подарить им счастье, тем более в такой-то праздник. Свята едзе да дзяцей. Для хлопчыка Івана і яго маці Святланы сустрэча з Дзедам Марозам і Снягуркай стала сапраўднай нечаканасцю. Совсем не ожидали, вот вышли с детьми на прогулку, и я думаю, очень приятно ему было встретить Деда Мороза, тем более так неожиданно. Перед Новым годом очень так хороший подарок для ребенка. Паліна, Саша і Маша, убачыўшы Снягурку, самі прыняліся клікаць і Дзеда Мароза. Ён трохі спазніўся. Вельмі цяжка старому несці падарункі. Традыцыйная сустрэча скончылася вершамі і салодкімі падарункамі. У сям'і Сахарэвічаў таксама трое дзетак, два хлопчыка і прыгажуня дзяўчынка. Пакуль старэйшы быў на вучобе, малодшыя прымалі казачных гасцей. Ну, Дедушка Мороз к нам первый раз приходит, поэтому удивили, скажем прямо. Никогда к нам такого внимания не было, а в этом году как-то нам повезло. Верш на роднай мове ад Варвары і ўзаемныя пажаданні на новы 2020 год. Чтобы было здоровье у всех детей, чтобы они были счастливыми и не получали плохих отметок. Желаю всем детям хорошего здоровья, счастья и понимания, и слушаться родителей. Святочныя акцыі сацыяльных службаў і БРСМ працягнуцца і пасля Новага года. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».